Regering Santokhi-Brunswijk wani sorgu dati heri binnenland kisi stroom nanga watra. Ini a kader disi a minister fu Natuurlijke Hulpbronnen, David Abiamofo, ben de ini a weekend na Pikin Slee. Èn drape a minister leg a kondre uit fa a o pak a probleem fu watra nanga stroom aan. Te un taki NH, dan un e taki abra den gudu fu a kondre. Ala den gudu fu a kondre boiti a busi. Bika te a kon na busi, udu sani, dan dati de na wan taa minister. Dati na minister Poki. Ya. Ma ala den taa sani, efu na watra, bika dati na den sani san un e du. A fosi belangrijk sani di un e du, dati na a pisi fu a watra. Tyai go abra watra, diingi watra gi ala Saanan, dan na a minister fu NH. Wan taa sani san un e du, na a pisi fu a mijnbouw sani. Efu na gowtu, efu na bauxiet, efu a den ston di den e puu a ondoo doti, a tyatya, anga a santi a ini a liba. Ala den sani de na NH. Na mijnbouw. Dan a taa pisi na san un e kai energie. Dati paati a tu. A wan fu den na a stroom sani. Fa enke regering un e puubei taki ala sma mu man abi stroom a ini a kondre. Dati na wan pisi fu a wooko fu a energie. Dan a taa pisi fu a wooko na a oli di de a ondoo doti, di un e puupu a tapu. Dati na a ministerie fu NH owktu. Dan a fiti fu un felisiteri unsrefi. Bika un e wooko oli wantu yali a ini Saanan kaba. Mi denki ala un sabi a bedrijf un e kai Staatsolie. Dan Staatsolie, dan a ben gwenti wooko a oli kaba. Ma na so a ben e wooko a oli. Ma now den yali di de a un baka, den e suku a oli a se tapu. Ya, den kai en offshore. Dan a yali ya so dan na a dii leisi kaba den ben fende oli. Ma te anga esde, dan un fusutan taki den fende ete wan vierde gaanwan. I si? Dan un felisiteri unsrefi anga dati. Bika dati wani taki oli na leti enke gowtu, na moni. Dan mi e si enke a toekomst fu a kondre moo anga moo, kon un taki, ai, baka tongo taki rooskleurig. Ya, dus dan un felisiteri unsrefi anga dati, basiya. Ya, dati na den sani di a ministerie fu NH e du. Dan un kon baka, basiya. San na a kon di un kon? A no e kon di un kon, minister. Belangrijk taki a ná ogii kon. No, no. A ná ogii kon, basiya. Dati wani taki wan pisi wooko a ministerie ben poti. A ben poti na Guyaba. A ben poti na Pikin Slee. Fosi dati a ben poti na Tyoni, Pokigron. Dan dati na te un e taki fu a zonnepaneelstroom. Wan pisi wooko poti. Ma lanti wani go doo anga a wooko de. Un wani poti en na taa kondee owktu. Ya. Somen kondee e wakti nownow fu kisi a stroom ya owktu. Ma now, a wooko a poti wan aantal mun kaba. Dan a president anga a vicepresident taki, NH, luku, na wan moi project. Den sma ini a binnenland mu abi a stroom hii dei. A sani fu a masin di e daai 7 yuu te anga 11 yuu. A sani de mu kon stop. Maar wani NH, yu mu onderzoek luku fosi taki a wooko di poti na Guyaba nanga Pikin Slee, efu a e wooko bun. Ya, minister. Efu den poti en bun. Efu san na den probleem fu en. Èn efu den probleem fu en na taki na di a wooko no seti bun, efu na di den no furu en uit bun. Ala den sani de un kon onderzoek luku. Èn daarom un tyari sama kon fu du a onderzoek ape ook tu. Èn den sma di e wooko nanga a faya, un o taki nanga den ook tu. Ma enke fa a kuutu sidon, dan un ben wani yee fu a kondee ook tu san na den denki fu a project. Te a e waka bun, un wani yee. Ma pe sani no e go bun, un wani yee ook tu. Taki un kan meke wan bun rapport gi a president nanga a vicepresident. Bika den taki efu lanti no abi a zekerheid taki a pisi project di poti, efu a o daai bun. Hollands den taki duurzaam. Dati wani taki, a no taki un abi en tide, un abi en tamaa, ma taa tamaa un no abi en moro. Dus a president nanga a vicepresident den wani abi a zekerheid. Den wani si a rapport. Èn efu a de taki a systeem bun, dan un wani furu en uit na taa dorp a ini a binnenland. Omeni dorp sidon e wakti nownow. Ma un taki un no o du wan sani zomaar. Dan baka 4 yari, 5 yari un no abi en moro. Dan a moni de na lasi moni. Èn a kondee no abi so furu moni kaba. Dan a pikinso moni di de, dan un abi fu go zuinig om nanga en. Dus dati na wan pisi fu a waka di un waka. Ma te un e waka enke ministeri, fu ala den pisi wooko di un e du enke ministeri, dan ala den sma san e yeepi mi du a wooko de tapu a ministeri, den e de pisi, dan un e tyari den. A wan nanga den e waka. Den tu mevrouw di sidon baka ya, den kai den nen kaba. Den e wooko na a pisi fu wataa. Ma mi e si enke a bakasei anda, someni taa sma fu a ministeri de ook tu. Kande den kan opo tampu, meki a vergadering si den. Als jullie even kunnen opstaan, delegatie van NH. Ya, e bigi delegatie. Sai stroomman, wataaman, mijnbouwman, ala man un e tyari. Omdat te wan sani de na a pisi wataa, pe un go, dan den kan luku en ook tu. Kunnen weer plaatsnemen. Èn di un e kon, a ini a voorbereiding di un e teke seeka, dan un begrijp taki wan wataa probleem de ook tu. Dus baka a vergadering, dan un wani du a pisi onderzoek ape. Èn dan un o du a pisi onderzoek fu a sani fu a zonne-energie. Dus a dati na a kon fu a pisi fu NH. Èn mi feni en wan switi sani. Èn mi e gi en gaantangi ook tu, taki a minister fu regionale ontwikkeling nanga sport, taki a teke waka anga wi ook tu. Mi e luku en, ma mi si taki a e lafu nownow. Taki a e teke waka anga wi. Wi e ondersteun en. Ma en ook e ondersteun wi. Dati na a fasi fa wi e wooko a ini a regering, basiya. Un de ya enke tu minister. Ma san mi e denki, mi e taki gi a kuutu, ma a kuutu seefi e taki. Ma kande efu a kuutu o bendi a se fu kon piki, baka te a taa minister taki. Taki Un no abi fu luku namo taki sani san o tyari kon a fesi. No, no. Den mu de namo namo fu RO. Kweti kweti. Anga sport anga NH. Nee. Efu sani de. So. San un fende taki a fiti taki a regering mu sabi. So a de. Winsi sowtu ministeri. Ya. Un kan tyari den sani de kon a fesi. So a de, minister. Omdati a regering ya. Ya. Winsi fa na omen partij de a ini. Tu. Ma na wan regering. So a de. Ya. Ya, ya. Wan timan de a fesi. So a de. A president. So. A vicepresident de na en baka. So a de. Ma wan sani fu a regering ya. Ya. San mi persoonlijk lobi. So a de. Dati na eenheid. Ya. A fasi fa wi e wooko. Tu, tu. Efu enke fa un sidon enke tu minister. So a de. Mi o teki wan sani tyari go gi a minister fu, efu na volksgezondheid, efu na onderwijs. Eti so. A no o twijfel. No, no. A no o twijfel. So a de. Dati na eenheid. Ya. Fu a regering ya so. So a de o. Dus efu wan sani de. Ya. Un kan tyari den kon a fesi. So a de. En want enke fa woensdag e kon ya. Tu. Dan un mu rapporteer na Raad van Ministers. So. A vergadering fu den minister anga vicepresident. Tu, tu. San un fende. Tu. Na a waka. So a de. Di un kon na boven Suriname. So a de. Dus dan ala den minister. Ya. San o tyari den probleem fu den kon a fesi. So a de. Dan den o yere ook. So a de. Fu a pisi fu mi. Ya. Dan mi denki dati dati na en. So a de, minister. Enke fa a DC ben taki. Tu, tu. Un no kon ya fu beloof. Kweti kweti. Un no o beloof no wan sani. Na sei. Ma san de fu du. So a de. Dan un o luku te anga pete. So a de. Un sa man du go doo. Tu, tu. Bika koli. So. Kon miti buskondee. So a de. Komoto fu lanti. So a de. A sani de mu kaba. Tu, tu. Yu si? Ya. Dan wi o beloof no wan sani. Kweti kweti. Ma wi o luku osi. So a de. Te anga ape fosi, basiya. So. Ya. A galasi. De straat. De straat.